тивӗҫӗ йӗркелӗхпе саккунлӑха, ҫынсен прависене, лӑпкӑ пурнӑҫа сыхласси. Иртнӗ канмалли кунсенче шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем професси кунне паллӑ турӗҫ. Хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансемпе ветерансене оперӑпа балет театрӗнче саламларӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисен ӗҫне лӑпкӑ тесе калаймӑн. Вӗсем ҫӗршыври, республикӑри, ҫавӑн пекех районсенчи лару-тӑрӑва тивӗҫлӗ шайра тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене канлӗн ӗҫлеме тата пурӑнма майсем туса параҫҫӗ. Канмалли кунсенче те вӗсем хӗсметре яланах пулӑшу кӳме, тӗрӗслӗхе тӑрӑ шыв ҫине кӑларма хатӗр. Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин малашне тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунчӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене наградӑсем парса чысларӗҫ.